Felly, rwy ti am ddechrau deiseb yng Nghynulliad Cenedlaethol Cymru. Dyma beth sy'n angen i ti ei wybod. Mae rhywbeth rwy am ei newid yng Nghymru. Rwy ti'n penderfynu gwneud rhywbeth yn ei gylch. Rwy ti'n gwneud y ffordd i'n gwefan mwyn dechrau deiseb. Darllena pa ddeisebau y gallwn ei derbyn a dilynwch ein canllawiau ar sut i gyflwyno. Rwy ti nawr yn barod i greu deiseb dy hun. Ar ôl i ti gyflwyno deiseb, bydd y tîm yn gwirio ein bod yn gallu ei derbyn. Nid yw'r hyn y gall y cynulliad ei newid bob amser yn syml. Rydyn ni yma i dy gefnogi. Mae dy ddeiseb yn cael sil bendith. Mae nawr yn fyw, ond mae angen cefnogaeth ar dy syniad. Cer allan i'w dangos i'r byd. Mae dy ddeiseb yn gwneud yn dda. Mae pobl yn ei llofnodi ac rwy ti wedi cyrraedd y rif hyd, 50. Gan dy fod wedi cyrraedd 50 o lofnodion, gall y pwyllgor deisebau bellach ei hystyried. Dywisa am ba hyd y mae'r ddeiseb yn casglu llofnodion, yr uchafswm yw 6 mis. Yna, bydd y pwyllgor yn ei thrafod. Bydd y pwyllgor yn penderfynu ar yr hyn y gallai ei wneud i'w helpu. Gallai hyn gynnwys, cynnal ymchwiliad manwl, ysgrifennu at Lywodraeth Cymru neu eraill, gofyn i ti ddod i gyfarfod pwyllgor. Byddwn yn sicrhau dy fod yn cael gwybod pan fydd y pwyllgor yn trafod y ddeiseb a beth sy'n digwydd nesaf. Gall pethau rhyfeddol ddigwydd. Gall deisebau fod yn llwyddiannus mewn llawer o wahanol ffyrdd. Gallant helpu i ddenu sylw, ysgogi ymchwiliad a dwyn y Llywodraeth i gyfrif. Ni fydd deiseb bob amser yn gwireddu ein dymuniad, ond gall helpu i godi'r materion sy'n bwysig i ti.